Ada satu hamba Allah, dia angkat tangan. Ustaz, kenapa Ustaz punya ceramah macam tidak menilai ibadah kami di malam Ramadan? Semua ustaz lain menggalakkan kami beribadah, tapi ustaz punya ceramah macam tidak menggalakkan kami ibadah. Katanya, Tuan, Anda tidak mengatakan tidak menggalakkan, tapi sayang, mana apa? Tolong diperbetulkan. Dia tanya, mana yang salah ustaz? Selama ini tak ada pun ustaz-ustaz komplain. Ustaz aja seorang yang komplain. Kita katanya, sudah, aku pula salah. Tuan, anak kata begini, tidak salah tuan-tuan rajin ibadah, tapi yang salahnya kenapa rajinnya ibadah? Kan ada Ramadan. Dia nak jawab juga, Ustaz, kenapa saya rajin ibadah tarawih di malam Ramadan? Karena 3 sebab. Dia pun pakai nombor juga. Yang pertama, karena tarawih datangnya setahun sekali. Itu rupanya jawabannya. Yang kedua, karena tarawih dibuatnya dengan berjamaah. Yang ketiga, karena tarawih tiap malam banyak fadilat diberikan Allah pada kita. Anak tanya dia, Tuan belajar ilmu dengan ustaz siapa? Semua ustaz ajo. Ustaz seorang aja yang tak ajo kita pula. Sudah. Tuan, ustaz tu ajo sudah betul Tuan. Tapi Tuan punya pemahaman yang keliru. Mana kelirunya? Tak ada siapa komplain pun. Ustaz aja seorang yang komplain. Tetap je. Nampak? Ana hanya bagi jawaban dengan tuan. Inilah masyarakat kita memahami sama hanya pada adat. Kalah syariat tuan-tuan. Ana tidak menyalahkan. Tapi macam mana dia pegang adat. Sampai kematilah itu dia pegang. Sampai orang sebelah, dah lah Ustaz, tak payah layan Ustaz, terus dia Ustaz, tak apa-apa, nak layan juga. Dia jawab, aku jawab. Dia lawan, aku lawan. Apa? Lawan, tetap lawan. Tuan, bagi anda jawab tuan. Tuan jangan jawab ya. Tuan kata, kenapa Tuan rajin bertarawih tiap malam Ramadan? Karena 3 sebab. Betul itu sebab, tapi itu salah pada syariat. Mana salahnya? Okey, Tuan, rajin macam mana pun tarawih Tuan, itu benda sunnah. Sunnah tetap sunnah dulu, kini dan selamanya ya sunnah. Tolong simpan di belakang. Malas macam pun Tuan, namanya 5 waktu adalah wajib. Wajib tetap wajib, tolong utamakan di hadapan. Kalau Tuan tarawih boleh datang, kenapa yang waktu tak boleh datang? Anak 6 tahun mengajar di surau, anda tak pernah tengok muka Tuan kecuali Ramadan saja. Tuan pergi ke mana selama ini? Ada planet lain ke? Tuan datang ke bumi Ramadan saja. Itu menghina namanya Ustaz. Dia lagi mana? Anda bukan menghina. Kenapa Tuan boleh rajin bertarawih tapi tidak rajin bersolat lima waktu? Tuan boleh datang ke surau bulan Ramadan. Kenapa bulan lain tak boleh datang? Ini namanya adat. Bukan salah tarawih. Anda tidak menyalahkan tarawih. Pelaksanaan mesti kena ikut pada hukum. Tuh namanya jawaban. Lawan, tetap lawan. Satu. So dia kata, sebab tarawih datang setahun sekali. Ibadah bukan karena bulan, ibadah karena Allah. Kun rabbaniyan wala takun ramadaniyan. Ibadahlah kamu karena Allah, jangan kamu ibadah karena ada bulan Ramadan. In abadta rabban inna rabbila syahra lakum. Kalau ibadah kamu karena Allah, Allah tidak pernah membeza-bezakan bulan. Wa in abadta ramadaniyan inna ramadana ja'akum syahrun. Kalau ibadah kamu karena Ramadan, Ramadan datang hanya sebulan, maknanya kamu rajin hanya sebulan. Tuh dalilnya Tuhan. Bukan anda cakap melalut, bukan anda cakap melulu, tak ada nas. Tapi sebab Tuhan nak pertahankan adat, anda tidak pernah ikut tuan-tuan. Itu adat, sudahlah. Apa yang Tuhan buat, adat sesuai. Tapi syarat belum sesuai. Satu. Yang kedua, sebab tarawih dibuat berjamaah. Siapa kata, kalau Tuhan ikut pada Nabi, Nabi berjamaah hanya 3 malam saja tuan. Untuk menggambarkan dan menunjukkan benda ini tidak wajib. Dan Nabi buat tak beritahu ke sahabat. Lepas Isyak, Nabi balik. Agar dalam pukul 10, Nabi datang balik. Malam pertama tak ramai ikut, hanya sahabat berorang saja yang ikut. Malam kedua makin ramai, malam ketiga ramai semua, malam keempat berhenti terus. Tunggu sampai subuh tak keluar. Besok pagi apa Nabi kata? Inni la akhsyakum ayyuftaradu alaikum qiyam Ramadan idza qama kulla lailin min layali Ramadan. Malam tadi aku tidak keluar memimpin kamu berqiyam di bulan Ramadan. Karena aku takut jika sekiranya tiap-tiap malam aku buat berjamaah, nanti kamu anggap ia jadi wajib pada kamu. Pasal kamu buat lagi sendiri-sendiri. Apa yang Nabi takutkan, itulah yang Tuhan rajin. Tapi Tuhan tengok, Nabi berjamaah subuh. Sudah tak boleh bangun, tenat dah sakit. Tapi Nabi masih gagah datang berjamaah solat subuh dengan duduk. Apa maknanya? 3 malam Nabi buat, badannya sehat,
Jamaah sudah tunggu 3 malam buat, rumahnya sebelah, sampai hati malam keempat Nabi tak keluar. Apa salah lepas Isya beritahu, okey malam ini tak keluar, habis cerita. Tak payah sahabat menunggu-menunggu. Betul tak betul tuan-tuan? Tapi tuan banding, subuh Nabi sudah sakit, dah tak boleh bangun dah. Tapi kerana solat 5 waktu, Nabi masih gagah untuk memimpin solat dengan duduk. Apa maknanya? Di sini namanya syariat. Tapi tuan hanya pertahankan benda adat, itulah yang tuan menang. Adat anda tak ikut. 2. Senyap, ya, ngantuk tuan-tuan. Yang ketiga, dia kata sebab tarawih banyak fadilat. Maaf tuan, itu hadis ni maudhu tuan. Itu bukan hadis. Itu kaul ulama. Tak jadi masalah. Kita nak cari fadilat, memang dalam tarawih ada fadilat, tapi jangan guna dalil yang tak betul. Cari yang lebih betul. Malam tarawih ada kelebihan, tapi jangan guna malam pertama dapat ini, malam kedua. Itu bukan hadis, itu maudhu, itu palsu punya hadis. Tapi ustaz-ustaz lain ajar pun, iyalah ustaz ajar fadilat. Tapi jangan dijadikan hujah. Yang hujah 5 waktu itulah yang jadi hujah. Jadi kesimpulannya apa? Anak hanya katakan, tuan-tuan, rajin bukan dalam bulan Ramadan, tetapi bermulalah rajin di bulan Ramadan. Pesta ibadah bukan dalam Ramadan, tapi bermulanya pesta ibadah di bulan Ramadan. Inilah syariat yang sebenarnya. Dan tarawih, anda katakan dengan dia, tarawih tuan, tarawih yang kita buat ni adalah ikut pada Sayyidina Umar. Umar menukar 3 perkara. Yang pertama, Umar tukar nama. Zaman Nabi namanya Qiyam Ramadan. Umar menukar menjadi tarawih. Tarawih itu maknanya perlahan-lahan, pelan-pelan, slow-slow, alon-alon, waton kelakon. Ini semua yang laju je. Itu bukan tarawih namanya tuan. Siap 7 minit 23 rakaat, lagi hebat. World ya, dapat juara in the world tuan. Tarawih terlaju di dunia. Kalau ada cawangan ke Malaysia memang ramai pengikut nanti tuan. Mungkin suruh ini kena buat cawangan 7 minit 23 rakaat siap. Nanti peminat ramai tuan. Iya, itu satu. Yang kedua, Umar tukar waktu. Di zaman Nabi waktunya agak malam. Lepas Isya Nabi balik dulu. Dalam pukul 10-11 Nabi datang balik. Umar buat awal malam, lepas Isya terus sambung. 2. So kalau tuan-tuan tarawih ikut Nabi, lepas Isya tuan-tuan balik dulu. Pukul 10 datang balik. Garanti yang datang Pak Imam dengan Tok Bilal aja tuan. Kenapa? Sunnah Rasul katanya tuan. Dan yang ketiga, Umar tukar rakaat. Nabi buat 8, Umar buat 20. Tuan-tuan, tarawih sini berapa rakaat? 8. Namanya tarawih. Waktunya awal malam. Rakaatnya ikut Nabi. Bingung malaikat tulis pahala tuan-tuan. Nabinya ada, Umarnya ada pun. Malaikat tulis pahala bingung tuan-tuan. Tapi tak apalah, daripada langsung tak ada. Nih. Takwa ibadah. Mari tuan-tuan. Anak-anak saya diri sendiri, jangan kita rajin hanya dalam Ramadan. Jangan tuan-tuan pesta ibadah hanya di luar Ramadan. Tetapi bermulalah rajin dan pesta ibadah bermulanya dalam bulan Ramadan. Untuk tuan-tuan rajin 11 bulan yang keempat. Nih namanya syariat. Tapi itulah, memang payah dah berbui dah tiap tahun, 24 tahun nak berdakwah. Sama je jawabannya tu. Faham tuan-tuan? Faham? Garanti nanti pada Ramadan, dah macam tu Ustaz, ikut aja lah Ustaz. Dah adatnya macam tu. Tuh adatnya. Yang ketiga, takwa akhlak. Takwa akidahnya, takwa ibadahnya, takwa akhlaknya. Laisa siyam anil akli wa syurbi, walakin siyam anil lagwi wa rafasi. Bukan namanya puasa hanya takat tinggal makan dan tinggal minum. Tetapi yang namanya puasa tinggal benda-benda yang lagha dan benda-benda yang rafas. Lagha, benda-benda yang tak faedah. Nih, benda lagha ni tu. Nih, tuan-tuan buka handphone banyak, nanti handphone masuk surga dulu. Handphone aku sudah masuk surga dulu. Kenapa? Tuan buka banyak. Rafas, benda yang berkait dengan mulut yang tak betul. Mana apa? Puasa ini akhlak.